Hola, hoy les voy a enseñar fotos de algunos aviones que chocaron o algo así. Y con unos aviones que no son, pero son de mi casa, pero que los compraron, pero si quieren, si quieren verlo, pues acá está. Uno, dos. Y gracias por ver estos aviones que chocaron. Y si quieren hacer comer si no me ves. Y también suscríbete a este canal y dale like. Ahora sí, chao.